Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom viv ncaus thiab ib tsoom niam tsoom txiv, hnub no ces nyob zoo rau hnub tshiab na, hnub tshiab rau thaum tsaus ntuj na, tsoom phooj ywg. Hnub no ces kuv tus txiv laus nkawd kuj muab ib tug me es coj los nim no pauj ib lub yeem no ces peb kuj tuaj koom nkawd na, kuj tuaj koom nkawd es kuj tuaj koom nkawd, kuj tuaj nrog nkawd noj me es rau qhov tias kuj nqhis nqaij me es kawg thiab ces kuj tuaj nrog nkawd noj nqaij me es thiab na. Hu txog li txiv zaj laug, zaj laug Ntsuab, hu txog li xeeb teb xeeb chaw, cov tais thaj av ntawm no, nas khu li tis mis ntawm no, hnub tau kom nej tau nej zog, kom nej nrog peb mus hais plaub hais ntug, kom peb yeej yog li no. Hnub no yeej tau yeej li lub siab xav lawm, tau raws lub siab hais lawm, hnub no thiaj tau yuav ib tug tshis coj los pauj raws li qhov coj los tau hais tseg lawm. Yog li no nej sawv daws tuaj lees tuaj noj, tuaj lees nyiaj txiag sab ntawd ntawm no lawm. Pov tsis lawm. Mus rau ob daig xov xeej, 100 lub yaj khuav yeeb khuav tuaj lawm, nej tuaj lees, thov nej dag nej zog lawm hnub no, tuaj pauj rau nej lawm, tag nuj tag nqi lawm, tseem tau ua tau lawm, hnub no them rau nej, them kom tag nuj tag nqi, tuaj noj tuaj haus lawm, ib teg ua tau zaub mov siav, rov hu nej los nrog peb noj lawm, tuaj lees nyiaj lees kab lees ntawv nawb mog. Zaum no kuj muab tus me es tua laib lawm ces kuj coj los luas li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces muab luas, muab luas yuav muab ib qho coj los ua laj, ua laj me es noj na. Yuav muab ib qho coj los ua laj, yuav muab ib qho coj los ua kees, muab ib qho kees, muab ib qho haus thiab puas yog? Muab ib qho es ua, neb ua ntshav ciaj los. Tav, tav ci tsis muaj ces ua kees, ua kees ces mam luas nqaij ci. Tav ci thiaj rau ua tau. Kho coj ua rov tsav thiab. Ces tab tom muab xeev coj mus haus, coj mus ua qho plab, qho siab, qho ntsws. Ua peb fiv lub yeem ces coj mus pauj yeem na. No ces tab tom xaws cov nqaij coj los laj no na. Kuv mam ua siav kuv mam muab koj no. Los laj ho. Mas nqa lub phiab rau kuv no li, kuv ua cov no yuav tuav xwb. Muab tuav, yuav muab coj los, muab cov tuj dub no tuav tso, yuav muab coj los pleev cov no. Yuav muab nab xab iau thiab coj los, coj los pleev ces mam muab ci. Ces phiab uas txheev laib tom no ces yuav coj pem ua kees na, phiab tom no. Hmo no yuav qaug na. Yog hmo no yuav qaug na. Tej no yuav tsum yog 1 moos tag hmo. Wb mus koom los plig ntawd, wb tsav tsheb kuv tsis hub xwb tias kuv los tsev yog. Ua, mas los qaug tiag tiag li kuv tsis paub li kuv tsav tsheb li na. Tam sim no kuj yuav muab cov qhaj coj los txhoov thiab, cov qhaj tseem coj pem ntxuav lawm. Hnub hmo ub mus koom nej yog xim da luaj ntawd li na. Tsim no ces kuv tab tom los ntxeev cov nqaij na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es los saib peb ua nqaij me es noj ua ke os ib tsoom me phooj ywg. Nej nyob deb deb ces caw tsis tau nej tuaj nrog peb noj li os. Yog hais tias nej nyob ze ces yuav caw nej tuaj koom nrog peb noj nqaij me es ua ke os. Zaum no ces peb kuj muab ib qho no coj los ci li no ces peb kuj muab ib qho coj pais ua kua quav lawm thiab, lawv kuj ua ib qho laj xwm thiab na. Es nej nyob deb deb, nej tuaj nrog peb noj tsis laiv koom ib pluag ua ke os ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias nej nyob ze ces yuav kom nej tuaj peb sib ntsauv. Tuaj peb noj nqaij me es os. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, tam sim no kuv tus txiv tsev tseem tab tom muab ntxeev na, tab tom muab ci lawv kuj daj daj thiab ub kuj hnyiab zog yog. Daj daj li no na, cov no nqaij me es na. Noj nqaij me es ci qab kawg li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es peb, kuv tus txiv laus nkawd muab ib tug me es los pauj yeem peb tuaj noj nqaij me es na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ces lub tsev no yog kuv tus txiv laus thiab kuv tus niam laus nkawd lub. Nkawd kuj ua lawv ib lub tab laj es no nyuag khoom ub no rau li no thiab. Ces tam sim no kuv tus txiv tsev na tab tom ntxeev cov nqaij na, cov no yog cov nqaij es peb muab ci na. Es ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej ho kuj los caum caum kuv, dab tsi kuv tshooj YouTube Tsheej Laug Channel no thiab na. Nej cov ho tuaj pab tuaj txhawb nqa kuv thiab ho tuaj koom kuv ces kuv muaj lus ua nej tsaug, nej sawv daws tsaug na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Lub zos no ces yog ib lub zos Hmoob xwb na. Lub zos no ces nws kuj muaj Hmoob Yaj, muaj Hmoob Yaj, Hmoob Xyooj, Hmoob Khab, Hmoob Lauj, kuj muaj ib xeem no ob peb yig thiab na tsoom me phooj ywg sawv daws na. Tab tom muab cov txuj lom coj los xuav ua li no no es yuav muab coj los ua laj xwm na. Cov nqaij nyuam na, yuav muab coj los ua laj xwm na. Tab tom cov txuj lom xuav yuav muab coj los ua na. Tam sim no ces peb noj mov na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Los peb noj nqaij me es ke na. Peb noj nqaij me es no na. Ua xab phaub no peb laib mov npaum no. Ke na, rooj los sab pom no thiab. Cov ntxhais thiab peb sawv daws noj. Rooj no na. Pliag peb mam nqa ib qho mus ua peb noj. Tam sim no ces peb noj mov na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Los peb noj nqaij mov ke na. Peb noj nqaij mov no na. Ces lub tsev no yog kuv tus txiv laus thiab kuv tus niam laus nkawd lub. Nkawd kuj ua lawv ib lub tab laj, es no nyuag khoom ub no rau li no thiab. Ces tam sim no kuv tus txiv tsev na tab tom ntxeev cov nqaij na, cov no cov nqaij es peb muab ci na. Es ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej ho kuj los caum caum kuv dab tsi kuv tshooj YouTube Tsheej Laug Channel no thiab na. Nej cov ho tuaj pab tuaj txhawb nqa kuv thiab ho tuaj koom kuv ces kuv muaj lus ua nej tsaug, nej sawv daws tsaug na, tsoom me phooj ywg sawv daws na. Lub zos no ces yog ib lub zos Hmoob xwb na. Lub zos no ces nws kuj muaj Hmoob Yaj, muaj Hmoob Yaj, Hmoob Xyooj, Hmoob Khab, Hmoob Lauj, kuj muaj ib xeem no ob peb yig thiab na tsoom me phooj ywg sawv daws na. Peb noj nawb. Peb tus qaub peb noj qaub ua ke nawb. Tsis ntxhais, ntsis koj noj puas laib os? Qhov toob tau noj tsis laib li ces kuv mam tuav lub qho. Nrad yog lawv tsawg leej ne? Peb leeg, plaub leeg, plaub tsib rab. Li no tuav laib ces peb noj na, los peb noj ke. Peb noj ces yog kuv tus muaj kawg nyob ntawd. Pab no ces yog kuv tus niam laus pab ntxhais ntag na, pab no. Noj qaub, noj qaub qab tshaj nqaij. Niam tais, kuv tais ntag lauj. Maiv noj mas me nyuam ntsiag. Koj cov me nyuam yog noj tau kua txob kawg thiab yog Maiv os. Noj mas me nyuam ntsiag na. Koj me twb tshaib plab ne, koj me ua koj me zeb mus noj. Mov tos, Los peb noj qaub noj qav tiag tiag na. Peb noj qaub. Tais no ces tuav tham mas xaj na, tais no tsis rau kab pib pas les na tais no. Ho ob tais tom no thiaj li tuav kab pib pas les rau. Tais kuv tus laus tus me ntxhais me aiv lub no los nws kuj noj kaaj kawg li thiab na. Kuv tus laus ces nkawd muaj tib pab ntxhais xwb, nkawd yog yim leej ntxhais nkaus na.